Tu crois aimer, mais souvent, tu t'attaches. Tu crois que ton cœur bat pour quelqu'un, alors qu'en réalité, il s'accroche à une image, à une présence, à une habitude. Tu crois que sans cette personne, tu ne pourras plus respirer, plus exister. Et c'est là que tu te trompes. Le stoïcisme te l'apprend d'une manière brutale, mais vraie. L'amour n'est pas la dépendance. Aimer, ce n'est pas s'enchaîner. C'est choisir de donner sans se perdre, de ressentir sans s'emprisonner, de vivre sans craindre de perdre. Les stoïciens savaient que la plus grande souffrance humaine naît de la confusion entre l'amour et la possession. On veut garder ce qui nous touche, figer ce qui nous fait du bien, contrôler ce qui nous échappe. On veut l'éternité dans un monde où tout change. Et quand la vie reprend ce qu'elle nous a prêté, on s'effondre. Le stoïcisme, lui, te dit autre chose. Aime, mais n'oublie jamais que tout ce que tu aimes est temporaire. La personne que tu tiens dans tes bras, tu ne la possèdes pas. Tu la vis. Tu la partages un moment. Rien de plus. Tu souffres non pas parce qu'on t'a quitté, mais parce que tu croyais que cette relation t'appartenait. Tu souffres parce que tu as cru que ton bonheur dépendait d'une présence extérieure. Mais le stoïcien, lui, sait que la paix ne vient jamais de l'extérieur. Elle vient du regard que tu poses sur les choses. Elle vient de la compréhension que rien n'est à toi, pas même ceux que tu aimes. Et paradoxalement, quand tu acceptes cela, tu commences enfin à aimer réellement. Parce que tu n'as plus peur de perdre. L'amour véritable n'a rien à voir avec la dépendance. Quand tu aimes de manière stoïcienne, tu ne t'attaches pas à la forme, tu te connectes à l'essence. Tu ne dis pas « reste », tu dis « merci ». Tu ne demandes pas que l'autre te comble, tu choisis de partager ton abondance intérieure. Tu ne veux plus posséder, tu veux comprendre. Et c'est ça, le plus grand secret. Plus tu apprends à aimer sans attachement, plus ton amour devient pur, stable et profond. L'attachement excessif, c'est une peur déguisée. Peur d'être seul, peur du vide, peur de ne pas être assez. Alors tu t'accroches. Tu t'accroches à une personne, à une idée, à un souvenir. Mais ce que tu refuses de voir, c'est que cet attachement t'enferme. Il transforme l'amour en prison, la relation en dépendance et la tendresse en douleur. Tu crois aimer, mais tu veux posséder. Et ce que tu veux posséder finit toujours par t'échapper, parce que rien ne supporte d'être emprisonné. Le stoïcisme t'apprend à aimer en pleine conscience. Il te dit, ne fuis pas l'amour, mais apprends à ne pas en être esclave. Ressens tout, mais ne t'y perds pas. Donne tout, mais garde ton centre. Aime comme si tout devait s'arrêter demain. Parce que c'est la vérité. Tout peut s'arrêter demain. Et cette vérité, loin d'être triste, est une bénédiction. Elle te pousse à aimer plus fort, plus vrai, plus intensément, parce que tu sais que rien n'est garanti. Aimer sans s'attacher, ce n'est pas être froid, ce n'est pas se protéger derrière des murs, c'est être libre. C'est être capable de dire « je t'aime », mais je n'ai pas besoin de te posséder pour que cet amour soit réel. C'est avoir la maturité de comprendre que l'autre ne t'appartient pas, qu'il ne t'est pas dû. C'est aimer en respectant la liberté de l'autre et la tienne. C'est reconnaître que chacun suit son propre chemin et que parfois ces chemins se croisent puis se séparent, sans drame, sans rancune. Quand tu aimes avec attachement, tu veux que l'autre te comble. Quand tu aimes avec sagesse, tu veux simplement partager ce que tu es. Dans le premier cas, tu cherches à remplir un manque. Dans le second,
tu offres ton abondance. Et c'est cette différence qui change tout. Le stoïcisme t'apprend à être complet avant d'aimer, à ne pas chercher dans l'autre ce que tu refuses de construire en toi. Parce que tant que ton bonheur dépend d'un visage, d'une voix ou d'une présence, tu restes fragile. Le stoïcien ne fuit pas la douleur. Il l'accepte. Il sait que la perte fait partie de la vie, que tout ce qu'il aime finira par se transformer. Il ne s'attache pas pour éviter la souffrance, il s'ouvre à la réalité. Il regarde le monde comme un flux continu, un mouvement éternel. Il ne retient rien, il accompagne. Et c'est dans ce lâcher-prise conscient qu'il trouve la paix. Parce qu'il comprend que l'amour, au fond, c'est remercier la vie d'avoir rencontré quelqu'un, même si ce n'est que pour un instant. Quand tu apprends à aimer ainsi, quelque chose change profondément en toi. Tu arrêtes de souffrir à chaque départ. Tu arrêtes de trembler à chaque silence. Tu deviens stable. Tu n'as plus besoin de te rassurer constamment, de vérifier si l'autre t'aime encore. Parce que tu sais que ton amour n'a pas besoin d'être validé. Tu aimes parce que c'est ta nature. Tu aimes sans attente, sans exigence. Et cet amour-là, personne ne peut te le retirer. Aimer sans attachement, ce n'est pas aimer moins, c'est aimer mieux. C'est aimer sans peur, sans contrôle, sans dépendance. C'est aimer avec le cœur d'un sage, pas avec l'avidité d'un égo. C'est être capable de dire « je t'aime » sans trembler à l'idée d'un adieu. Parce que tu sais que la fin d'une histoire ne tue pas l'amour, elle le transforme. Ce que tu as donné continue de vivre à travers toi. Le stoïcisme t'enseigne à transformer la douleur de la perte en reconnaissance, à remplacer la peur de l'absence par la gratitude du souvenir, à voir dans chaque relation une expérience qui t'élève, pas une chaîne qui t'enferme. Tu n'as rien perdu si tu as appris à aimer librement. Tu n'as rien perdu si tu as aimé avec sincérité, sans t'attacher à ce que l'autre devait te rendre. Quand tu vis selon cette philosophie, ton cœur devient plus grand, pas plus dur. Tu ressens tout, mais tu ne t'effondres plus. Tu aimes, mais tu restes en paix. Tu donnes, mais tu ne t'épuises plus. Parce que tu ne cherches plus à obtenir. Tu veux simplement être vrai. Et c'est là que le stoïcisme atteint sa plus belle expression. Il t'apprend à aimer avec intensité, mais sans dépendance. Aimer sans s'attacher, c'est accepter que tout est prêté. Les gens, les moments, les émotions. Rien ne t'appartient, tout est offert. Et quand tu comprends cela, tu vis chaque instant avec gratitude. Tu cesses de t'accrocher, tu apprends à savourer. Tu ne dis plus « je veux que ça dure », tu dis « merci que ce soit arrivé ». Et ce simple changement de regard te libère d'un poids énorme. L'amour stoïcien n'est pas une théorie, c'est une pratique. Chaque fois que tu ressens la peur de perdre, rappelle-toi, tu ne contrôles rien. Tu peux aimer, offrir, être présent, mais tu ne peux pas retenir. Et c'est très bien ainsi. Parce que ce que tu perds t'enseigne toujours quelque chose. Ce que la vie t'enlève, elle le remplace par la paix, si tu es prêt à la recevoir. Aimer sans s'attacher, c'est enfin respirer. C'est ne plus dépendre de l'autre pour exister. C'est être complet, entier, et pourtant profondément ouvert à l'amour. C'est être capable de regarder quelqu'un partir sans haine, parce que tu sais que rien ne t'est arraché, tout est simplement rendu. Le stoïcisme te montre que la vraie liberté, c'est celle du cœur qui aime sans chaîne. Ce cœur-là ne s'effondre plus, il comprend. Il ne se ferme pas, il évolue. Il ne s'accroche pas, il accueille.
Et quand tu atteins cet état, tu découvres le plus beau des paradoxes. Plus tu aimes sans t'attacher, plus ton amour devient infini. Alors aime, aime de tout ton cœur. Mais n'oublie jamais, ce que tu donnes avec liberté ne t'appauvrit jamais. Ce que tu perds avec gratitude ne te détruit pas. Ce que tu aimes sans posséder, tu le gardes pour toujours, dans la paix, dans la sagesse, dans la lumière de ton âme. Souhaites-tu que je le traduise professionnellement en arabe avec la même intensité émotionnelle et le même impact SEO?